kinawapit ni Yesung Erakor mga pangmor Yesu pangmorin na ito ng bolinaw mga sem-sem mga psawagi atwa na ilokar wiwaw mga ibrahim na mesang bol mga tilusus nawiyan ni atwa mes tilusus tuklos natambol ko sem-sem to lagan nawiyanin kita bigin ng mas kapit lagan mo lang natambol lab ngar merop tuwi mermuri na mes muri na nafsanan ke merpan tutur natambolin gino rusum ni Yesu mamuru na rumay tayo Yesu o pinapambor ng bolian naroon mo pagpapambor ng bolian tao siging ginawa ba ay pipipambori ngamuri na nafsanan ke po kalir ngar merpo tayo na Yesu ngayon ibi napu natin borian ng bolian natin iures o bilang ng bolian nito mautu mga sem-sem to ranginin ng bolian kapitinin mo ibitin ni atwa mga tuwagin kapos kapapatawagi gumerto na tambolgi kung ibina nafsaan ni atwa itabi nafsaanin mo ibinafsaan ni Yesu Kristo ngayon ibinlang nafsaan itilusus nafsaan ninigin natambolab ni mermen ngarmer futay na inawapangmor Yesu may bitit ibinafsaan ningin ato nrig na marlapi ningin mastay nagin nang bolin itapitan agit mau ni mermen ibinambolin ni bidin Yesu malisi Yesu ke voler mai no ke fomer ke vote nafti tinengin robang nawisin wi motel robang nawisin sa robote swan gin robot kos ngamermurun ngamer ibinafsaan ses maten ibinafsaan niya tuwa matua ke fop sawugin nang geto nak natambol nang ngarmer fomrote nang ginote nang bolin ni rut kosmes pinangbolin ni gin kavotu kaitu mautu ibinafsaan ses ngamberon musndrig na kan riti matua ke fop sawugin afsanen nang geto nak 6k matute ni binafsaan ita binafsaan nafsasokien itabi tinuwas mi itabi teni natkon mau ibin teni nfanui mau emermeni mau ningin ngarfote nafsanya tua dalam natuwag ni bilang ng bolien atuwag ni pinapu natilmorian manang bolien na dinures ko bilang ng bolien ngin itu mautu ibin nafsanui ibin nafsasokien ningin imurli nagin natuwa ito lugitkit at ang bolin rugo ito ngay ito matar ibinafsan na sasokyan ng ervodli inatambol ni barman ngar marfote nang ibinafsan ng iwi binafsan ng ipram ibinafsan ng ileng ng tustap gibento kitki kibip sasokitki ng dilusus manin napupuro ng forest manapuses ng forest iwi ng kibip natambol rumaste naging nawiyanan itabi nawiyan yung mami binawiyan na tuwa kafatun na tambol kafatatawin mo may kafatun na tambol lahap gini 6K naging arumerofotay naging nang bolyanin itabon ng bolyan yung mamas mo kinang bolyan arumerofotay naging natuwa magkapapsawikir arumenapsawiyan kafatkos lagan nang bolyan gini mamutkos arumerofotay nang arumerofotlagan lang itabi ng bolyan yung mamas mo ipinang bolyan naging tupotkos tungnom sa tkos yung gintadan rak Yesu ka voler United Summit kos agad me tuvonom cert kos magtenen nang boleni ka fotutu kay tumautu ko binafsawian ang binafsanses magtuden atway kang nafsan ko psawin mo kafotenen nafsanen ni binafsan karray nafsanen ni binafsan nafsasogyan nafsanen ni binafsan nen giniwi nafsanen ni bilesok nafsanen ni gingefo urna tambol rupote ang ibiatuan ni bilang nagar kerayan ibiatuan ni gini pakelang ibiatuan ni iles soklet ibiatuan ni gini te sarale ibiatuan ni gini iwi ibiatuan ni gini pakelang nomor paketan wikbal pulo ibinafsan ni gini sa sokien ni gini atwa ka fopsawigin ng gini agit mit fumarte ng mulin lakin tapi ng mulin inatambol ibin ng mulin yatwa atwag mas gawat ngan
pus nafsan gitu na kusiski natangbol kibla pakai mai kibla itong building kibla pakai magi atua mas ni ko perang clear mai tinggi bawatan na nawiyanin ita binawiyanin gin nawiyani mama binawiyani atua ka popsawigin ibi lesok serlap ibitena ibi nafsanwi ibi nafsan naksasokyan manafsanin gin kevo tutu kay tumauti tetemalnan gin Yesu ko voler mai manafsanin gin kevo tufo tuleng gin tufo tena gin kevo bestaf kit aftengin tuto pergi barmen tuflapeng nawisenwi tuflapeng nawisen sa atuai bi itu sarna lelahap matu tena ibi nafsanwi ibi nafsan asosinin gin magipsasowin natang bolen tumbol tenen dumat ibi mat mitenen rumbol mastay gin nafsan nafsasokyen nengi boten atua lang nafsanen Yesu Kristo nengin bidlang nafsan nafsawiyanen gini tutur natangbol nengin mes mabipamor ng bolyan ui para marumuru martayan ng bolyan ibi ng bolyan nengin kitutung kahit tumautu ng bolyan tut kos ay marmen kipabol kitenrak nang bolyan nengin tupot kos kahit tumautu ngar marumastay nengin ibi ng bolyan nengin kipamas kipaparam nengin bafat kos kipatutu kahit tumautu kipatatas ng bolyan nengin kos to ay marmen mau kipapamtay gafatabutos kay mau kipapamtay nang boleh ni tapi nang boleh ningin emermen itu gutkin mau nang boleh ningin atua itu gutkin ngagit podcast may binafsan nafsasogyan may binafsanwi matua gin sawin nafsanen matuboten ni binafsanwi may binafsan lesok may binawiyan ningin at lagigit ito lagnapit teflan tu siwar tu per number misa iflawi atua iskot kit may talaga ibinafsan nafsasugin ingin berpsasugikin aurnes ibiten atua tlang nafsan berpsasugin akit ingin tumbol tukon nafsan nga iten ingin rumat ribemat ibinafsan nafsasugin ingin tumoten ibinafsan atua mas ngivat mente nafte nawiyan ginut kosmes kevatapin ibinafsanan gin kevotutu kay tumautu teten rak Yesu kevoler nafsanan ng kapapestay natang balap ng refutuleng kapapestay ng kubarang nawisin sa at wakak mental nawisin ng ito parang imbaramen labi nawisin sa at wakak men tenen ginibisa o tenen giniwi kapat mentay ngakin kapapus na nawisin ng ginaitot kos ngakin kapapsi may binafsan nafsasogyan ng binafsanwi naging natuwa kong gamot men sawugin kagan ajute mermen temal sarela performai sogit ite sarelen gini garay kaya nadlak naksanin kapote welukit kaya nanre nina nambro di flasok nanre natambol mo tayo natuwa mas tayo nabi atuwa tlag naksanin atuwa tlag tayo sesarla ng mermen nang mas kapote puskit ngang mas ng kapote naftagin ka pa rin o tayo nakit lang na tutigil natartrayan tutigil nawiyan tutigil sarel na tayo na Yesu atwa Yesu nanin o Yesu masin harmasin rata nawiyanan ginito ang harmasin rafagtugi nga ratwa ang arus kemaw rudol merus kemaw na no mes ng ito mauto mabinafsanwing ibinafsanaf sa sokyen ingin nomor frakit orni kuat fanen nanti nat tua sapsawigin ang boleh nitut kosmes binang boleh ningin niwi binang boleh ni mau binang boleh ningin kafotutu kay tumautu inang boleh ningin pag may pakes kafakanok pasir may kafakanok bamay sa amin nga perutagin nito pag may pakes kafat kos kay tumautu kapataw sigin gibit kestaf navet number nga ng ginutaw si Tetoy may mes ka pambar pestaf kit agad ng tumbol aribe pa may bimal ngait ng gintufot sa nawisen bimalangin to sa nawisen kayo tutur ng gintu tilusus nafsanya dua tutur na tambolin ngar marsug ni Yesu ngar marfote Yesu ngar marfote at lagikit ngar marfote natin ya tua ng vaskotir sarmal marilap ng rumor tumbol marmen tami mes may tutukay tumauto malski rofoler marfom roten na Yesu
atua iskotir ibinafsan wi ibinafsan nafsasugin atua gopsawgi nafsanen ngurten ibinafsan nafsasugin ngidi welugit natang boling rumay pambor Yesu mo natang boling rumay pambor Yesu mau ibinafsan ini pakelang ibinafsan ini kergerai ngimite kal nak natang bol ngurten may pambor Yesu akan Yesu gini binabu natil morian ng bolian natin di pambori kapagan puel nagfoto katutuka itu mau tu matua kapsawgi nafsanen ngim tu futay ngim nafsan nafsasugin mo evonom atuad lak nafsan kapsawgi nangyen ibinlaken mo ten ibinafsan nafsanwi mo nafsan gerai ibinafsan lesok nafsan mamaw ibinafsanwi Yesu memsawgi itu ten ibinafsan nafsasugin mo ibinafsanwi nangin Yesu mas ni hote tugi nafsan nangin ay tugi tu stop ni atua kavat mente nafting ni tu stop ni von ki tu stop ni delususi terengin tu fobrangi o tenen ni ta pergi mau tenen niwi o tenen nisa tenen ni matol ko mai ko tenen denin taunin tu ko mai tenen matol ko wignen tu ko taunin tu ko mai Yesu mas ni tay atua mas ni tay akit natambol tusug nagi atua itlang ebi nlangkas ni ditay nafing ka papakor malingin tut kosta emermen itop ay top o titiyan at lakikit mas ngi votay naftingin dito pergimes ngangas ngi vo tukit ngasui nendulao pilak na nauyanu ka may akit po santi kay pami ka sngergit snger nang bolen ngait ka snger napit ka sngergit ngi vo tulenggar kray kaya nga parang nawisin nga akan ditami nawisin nga kin mau binawisin ni atua binawisin ni Yesu ngin ngagin ka patukit ki ibi nawisin wi ngin tufuten mas pringi taki ngin geleng ngin atua ngin ko semsem wes atua ngin ko leka ko wi Yesu mo leka ko semsem wes ngin ko wi onaten nga ngin ko semsem wes akan ibi nafsan lesok ibi nafsan wi matua ko sawi nafsanen yang lagi binafsan kerai, lagi binafsan may lumlum, lagi binafsan milo, binafsan yang gifalen Yesu mas kevotay, mau juga ni binafsan wi, binafsan nafsasukian yang tubambor Yesu, kay tubambor Yesu kitui, daw gipelap gipenom, mes matenan, natang bolong ginapesta vermes, armor tubambor Yesu lakan lutena, teneng ginapit lakan ngarutigin, armor murun tubambor Yesu. Bersuk ni teflan rupapan bor Yesu ni bilak natang bolis ser ni rupapan ko pestagir nang rupapan bor Yesu kata napor por kita namroan ngar ito nang bolen ngar nangin rutu ilususi malen ge fomai omal burnen ge fomai natang bor fotuleng kay kilusus na wisen ru pengyan darmen atu den masten ay binawisen ni atua binawisen ni Yesu ang mas ngi futugiti kenen rupapan lang nang bolen ni tumautu mo tenen ni bilak matenen ni ketu mautu atuang masita Yesu mas kinita awian manafsawian en gindutem skudimes atutem ni merpi tepur itutem merpi nawian ibin nafsawian ibin nasarele sokonen gitu bilagan mes nagan ibin natusnya tua natusnya itu femis ibin natusnya ni tap natusnya bilak ibilang nagarayan in natambol rufea ngo bilang na nasarele sokoen o bilang nang bolian ngo bilang fafatuen nen gawat kos nen ginang bolen gawat kos ten gabi mes mas mau ibig na nen gafoto petutuka itu mau tu nen naralagagit ngamas kini ibi nlangkas ngamas ini ibi Erakor na wisen lap ngamas ini gafote nafting dito pergi mes mga tuwa gawap sawi nafsanen nen gavos ngergit tenen rusug nigin tenen rutae atuang mas ni rusnger nafsanen ito nakwit ngutan namroan ngagit ngutan nang bolian ngagit tu siwar suan tu pakes tu fala pakai main building tu fala pakai lang tu fala pakai tan tu suat Yesu masih tay sana jures so bilak ten nambro lasok nang bolian ngait tu lagi Yesu tu la may sok ten nambro ning gini karay Yesu mas ndu morat fakes may binafsa nafsa sobian ning gambar sa sobikin aur ni kwatfanin matuwa sawi nafsanen nang igwas ngergit nang dito karay kerkeray nga per nawisin nga ibinawi kita binawisin nga git mo ibinawisin ni Yesu binawisin ni atuwa atuang basing gabote nang giduten na ibinawisin kerkeray tenrak tu pang bori na kerkeray nan langgas ibi Yesu tenrak tu pang bori na ita leng mo itong mas
tilususi tumas pesta natangbol nagin Yesu imurud Yesu in romer nagin ibetaw naninis kay mau may pagamermen yani may ngait mat na dan Israel sa kwes ko bilang nang bolin gin amat pangonitik nang gitutukay tumautu matwa ko sawin afsanen ibinafsan karay ibinafsan lesok may binafsanen gin gisnger natangbol nang rumay building di Yesu nang gibito mimal nang gin Yesu gefoler may nin go besta natangbol lab nang go tuleng nang go nga prang nawisin nga tenen tuta prang nawisin nileng mo tenen ni prang nawisin nileng at wambas ngi bote tugit nawisin ngin dibe prengi ko tenen tuta prengi mau ko tenen tu prengi Yesu mas ko fatay Yesu mas ngi fon tugit ki o Yesu mas ngi fo kli naftegin tu prengi wi naftegin tu prengi sa at wambas ko fatay mo ko tuli nangin na ray natangbol lab ni dermen ngin tu tuleng rain baldi nin gavoler may naninis kay mau gavoler may ningin kay may ningin kibemat na maleng gavoler may kay tamay nin gemat mau kay may ningin kay flalo natangbol lab nin gavoler bakay san gin gibe prang taki san gin nang bolin nin ginamat pangonitik o natangbol nin refut kos kay tutukay tumautu agan ibitayan ni binat nar nang bolien may bi nar nangin kos kay tutukay gibe nafsanses atwa ka patlak nafsanen gibe sawigin ay singergin mo singertanen ruta sugni nafsan ya tua o singergin natin ya tua ka pestafer ngin ngar berfokray ay buildingin o detus ilusus na wisen ya tua kay tenan awisen ni tabi na wisen ni tangbol mermen mau pinawisen ya tua nen gitu ilususi ngin gro pestaf na tangbol lap ngro tiane gin imalan gin Yesu ke voler mai imalin Yesu ke voler mai ngin plak nang marlap ngin na tangbol lap ro semsem tala ro semsem o telabro fon rong desa telabro fo semsem telabro rong desa lagan di pinaw sinia tua ingin telabro fo pak san gin gibe perintaki ni bato mete telabro fo tapak san mo fo pak ngkap nen gin ngamen na met pangonitik ing gibe perintaki tapi hanggal ngamer bito ing di fo satin mer gin pain gibe ngkapa lagan di na wisin gibe to perngin armen na wisin ing ko fo swa malengin mal melap nganin fo ke folier mai Gupi nakaryan, gupi androng desan top, malingin kutapaksaan ginang buli ni Kosmo. Lagin gibin nawisin nga, gibin nasuan, ingin guto suwa emermen, tenen po merpan suwa saan gin tubit kos, mapumert kos. Gibin nawisin ngin, kakit yung tumbol, kinangin ribe mat, ribe pa, tenen rumbol, bimalwin ni atuwa uswis. Lagin ita bimalin ngin, malin ngin, kuktotan gay perang tagin, perang nawisin nga rin ditulusus nawisin niya tua ditulusus nawisin niya tua tutur natustap ay tanang rusuk nigin armer foten nawisin niya tua ay tabi nawiswen niya bermen mau itabi nawisin niya bermen ibi nawisin niya tua mga tua mas government tay hindi ten ibi nawisin wi ibi nafsanses ibi nafsanles o ibi nafsan kerray ingin nadambol rupote rupo may makmuling ya tua rupo den atua ibilang nakarrayan Yesu bilang nakarrayan. Natin tabi bilang nakarrayan. Ngo agi nung sa natangbol mo bilang nakarrayan. Tutur natin ngo tesa ngo apap arudol merus kay mau. Nanon mes ngo itutukay tumautu. Ngo jay binawsin wi ngo tumar ten ibinawsin karray. Itong mas ten ibinawsin at wa mas ngi kavutukit naften tu weswisri tu weswiswi kavutukit ki tu weswisa kavutukit ki itabi agit tu vot sat na avusuan ngait mau at wa kavutukit ki Yesu mas ngi may ningin nakaryan ngi plaga may pakemarmen naginatambala pro foleka ngi may kepa may tao sing bebestaf na vet ng barangan ng gefa pa kapabit kaski ng ginilen ipakalang sa upa kepa may tao sing ipakalang sa tao sing bebestaf na vet ng barangan ng gito tao sin ng abra na wisin may binafsan wi may binafsan lesok may binafsan ng singar na tangbol ng ngarmar po semsen armor ni atwa abra na wisin armor po ni Yesu abra na wisin lakan na wisin bit kasi ng gubrangi pumas tindrig na tangbol kin ngarmar po mas pangbar ng bolyen ng ginahang bibitkos armor po martkos binambolyen ng tabi mesmaw ng bolyen ng gefomay gefopram ang natambol marfotay ibin nawisin wi may binafsan ses may binafsan lesok at yan ay binafsanin gini pakalang ikarray matuwambas ng gibote sawugin ng inibiten ang ikarray may tilmori
Ibidlak namrun kos. Hindi na atuang bas ni atuang bas ni dolekor na akit atuang bas ni dolekor maling tuan pakor na namrun ng giray. Atuang bas ni boleh pakai. Tuang bang bor na tuto mali. Then rak namrun sarali may pakor kit. Then atuang bas ni boleh ka. Akan tuan tutur na nakarayaan ngay tuan oper namrun. Tumas leka tua, tumas lagi Yesu. Ang bas ni tutur. Tuan na tutepan nakarayaan ngay tuan oper namrun. Mga tua ko sa ugigit, mga ko sngergit, mga ko welugit, nafti dito perang yemermen. Dagan saan tukot kosto malsis, mamalis kay tufo taway sa kay paksaan gin na kapaw gibi perang tahan ni pato. Ngin tufo ban kos kay tutu kay tumautu. May binafsan leso. Ngin nambar sngergit ki, may binafsan win ngin tufo kos. O tufo leka, o tufo stat tufo to tilususi, malangin tumbol. Mal maten kay fomay. Tufo almeran o wis. Fumarkan na wes lagan mal gibi may. Nagbi malwen gin mall tidilusus na wes niya tuwa. Malentong mall tukwestaf natang ball ragin afsan niya tuwa nen may makmelding. Malentong mall tidilusus tu staff niya tuwa. Malentong mall tuden atwa iskot ki tufe tu staff kay indrek natang ball gin ang ibi mal yung meet nen may lag Yesu. O Yesu ko sapsawigir. Yesu ko sadlo takbar ngar. Yesu ko sadlo nafting nito nakbor. Iflato nasungar, iflato embrom ngar tene Yesu masih bilak. Nakarayaan Yesu masih bilak. Naftagin ni umurin. Fauski Yesu ko fatuargi. Kaya di nakarayaan tene Yesu masih nakarayaan. At uang masih nakarayaan ng gafatil. Naftagin na itumurin. Ay binafsanui, ay binafsanin gin gafasnger. Ay binafnang ni nang molin ngakit. Nafnang ni natakit. Binafsan ni atua. Ay binafnang ni gafasnger git. Malilap ka fomay. Malen tumulang barumen. May malen gin malisining ito format. Katwa kapomer pestaf kit. Nang naftain dito perang barum. May binafsanwi. May binafsan nafsasokin. May binafsan lesok. Nangin kapotukit ki. Magapaskot kit. Tutu kay tumautu. Malangin ito format. Ito format saan kit vot kos. Atwa may yung peruntakin. Saan kit kos. Nga may vot kos. O saan kit kos. Akit may vot kos. Dagan saan giban peruntakin. Ngin kapomerli armay. Naninis kayo mga kapomerli armay. Ngin kapomrangkit. Tenang gin pa. O tenang foto. May binasemsem wentop. May bin nasaralisok wentop. Ni natangbolan gin fafapat. Ngin roleksan Yesu vot kos. Ngin ngarber pa. Ngarber semsem lagi Yesu. Yesu kaposemsem. Lagar. Semsem skutir. Kaposemsem skutir. Kaposemsem saan rot kos. Ngarber vot kos lagan. Men kli nang insan gavan kos magavot kos may binafsanwi may binafsanin gin gavo snergit may binafsanin gavo welugit malang tumol yung malmaten gavo may maliski gavo may tufo mer mroler mi gibelit lagan mes bi malwi mes bi malang tufo semsem kay dilusus nafsan ya tua yung maliski tufo ta semsem malangin gavo ler bay yung marlapor ko leka malang gavo may kiri may ndahin lang kaya makbor yung gino kaya fumay ng gikosat muralong natabol liar pa kaya meron ilang sawa may binafsanan ginafsasokwin may binafsanan
talk when mami talem tete. Hemi long talk about salvation. We God hemi kivim. Long man no good hemi save him. But before me go on lo talk him, want them read him some verses. First time long Genesis chapter 3 verse 15 more 21. I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. And the Lord God made for Adam and for his wife garment of skins, and clothed them. Time God, hemi want them 7 man, from the man hemi disobey him, hemi make him first time, long same time ya, time the man hemi fall long sin. Pepambay mi no sabi talk about salvation, suppose man hemi no make him sin. Suppose man hemi no disobey God. From time man hemi disobey God, from something ya, hemi talk about salvation. Salvation ya hemi plong God, ino plong man. And God hemi make him from man pambay find him life long him, he come back long him. Now first something we want them tell him, long Yumi, long ting ya, hemi sin, more sins, it means disobedient long man. Now man hemi start long make him plant something where hemi no straight, long face, long creator long him. Time Adam or Eve only disobey talk long God, now only fall down long sin. Now God he ask him long to wala say, hey, Adam, from one him, you will like ko long me. Adam hemi tell him say, woman ya now, you give him long me. Adam hemi start long blame woman ya. And hemi ask him woman hemi tell him say, devil hemi make him. He fall down. Now God hemi tell him, God hemi start nap long make him road long tuvala must come back long him. God you know wait long man pamba hemi good before hemi come down. Man long time hemi fall down, God hemi come down long same time long save him. Long first 15 God hemi tell him say, me sorry for me tuvala it is a pay dog long me. When me sabe finish pa walk long devil hemi come strong more. But me make him promise long first 15 hemi say, one man pambay come long line long woman niya. Pambay him now hemi kill him devil. Hemi putum him down. Now long first 21 God hemi tell him say, it will I come look me, but to will I shame, now to will I no sabi come. From to will I naked. Now to will I putum kaleko, lo leaves, and only sumat, now only come long him. God hemi start lo take him out of Libya, long tuwala, from hemi say, hemia, walk plo ifala. God hemi killing one animal, na hemi take him skin, and hemi putum long tuwala, long plok him nakedness long tuwala long him. Down where hemi start long disobey God long same time hemi come, long seven you me. Man hemi no find him road back long God. Hemi blind. Hemi no sabi look road. Hemi no sabi harem sabi, voice long God. Now God hemi come down, plong make him all road ya open, plong hemi sabi find him life. Then when man hemi find him God, hemi find him life. Sini holem tuvalaya ino sabi ko out lem, oli no sabi find him freedom. Now God hemi come down, hemi sabi him tuvala. Man ino sabi find him way plong him one. Jesus Christ, hemi come down, hemi save him man. Some man only too proud, only tell him semi fala na, o save him all money long sin long all. No. God no mo, hemi kat power long 7 man lo sin. Suppose hemi 7 matam away from sin long tu fala, hem now is 7 you from sin long you. Rock of ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from the riven side which flow be of sin the double cure. Save me from its guilt and power. Guilt long sin, o power long sin. Ikat plan man, will become alcoholic. Crow kami holem title keta only no free. But Jesus Christ na mo ikat power long isebe mo keta. Ino kat one man long world.
Suppose kot hemi sebem atamoib isabe sebem you too. Not all the blood of peace on Jewish older slain could give the guilty conscience peace or wash away the stain. But Christ, the heavenly Lamb, takes all our sins away. The sacrifice of nobler name and richer blood than they. Jesus no more, he make him number one sacrifice. Now, he become long second something, he talk about sin mo fruit long him. Sin and its consequences. Sin mo fruit long him. Fruit long sin mo disobedient long man. Na God, he mitalem long devil, he mitalem say, from where you make him something, pamba you staw ko long pelip you no all time. You kakay win. You enemy with a woman. Woman if enemy, you kill him. Emi talem long woman, from where you lesin long table, pamba you harem no kut all time, tama you karem pikinini. God, you look long man, hemi talem say, from where you lesin long wife play you pambay, you work hard all time. Yes. Result, long sin, long man, hemi death. For the wages of sin is death. But the gift of God, which is eternal life through Jesus Christ our Lord. Devil he come, long kill him man no more. But Jesus he come, long give him life, long man. Jesus he come, long give him eternal life, long man. From where love him you me too much. John 3:16, it tell him say, for God so loved the world that he gave his only Son, that anyone who believes in him may not die but have everlasting life. Okay, the world he believe long Jesus, but he look life. King Saul from where disobey master, God, now God he rejected him. Judas from where he make him no good, he disobey master long him, now he dead. Achan him steal, na ite. Man where he got sin long life long him, result long him ite. But Jesus Christ him give him you me, promise long him. Long John 3:16. Suppose you believe long him, believe long Jesus Christ, you got same life. Suppose you not believe long him, pambay no sabi ka same life. Salvation yap long God him free no mo. Pambay sabi ka same free no mo. Suppose you believe long Jesus, you know sabi work hard long him. Not the labors of my hands can fulfill thy low demands. Thou must save and thou alone. You know sabi work hard from God no mo, him give him la you tam where you believe long him. Salvation long God, he make him from man, you know sabi find him way long him back long God. From something God, him make him way long him long come back long him. Now me want them tell him long you, now tam you establishing long Tokya, salvation long God him long you. God him make him very long you before when man him fall down, tam when man he fall down, they sabi come back long him, he find him new life long him.